Эфирді башлайбыз. Дұрысыраги, сендер көргәзмәһен башлайбыз. Әйе. Так. Бұл аппликацияны күгәрсендән Азат яу елден берген. Өттей, яшрәссәм, төсле кагыды төрлесе формула йырткыслап, пейзаж эшләгән. Күлдә йөзеп йөргән ирәктә генә кайсымнан киткән дигән. Бұл сагу аппликацияга карап, Азаттың фантазияга бай икәнен күрәбез. Ана бит, калай ятеш кенә композиция курган ул. Йырткыслап эшләнгән тимәсең. Яшь рәссамның эшендә сюжет линияһы һиделә. Ул табигатьтә генә түгел, ә унда яшәгән тиреклекте лә күрһәтергә теләгән минеңсә. Бұл сагу пейзаж миңа охшаны. Почта хәттер шәп эшләде икән бүген. Тагы ла бер аппликация килеп етте. Так. Кем ебәрде икән? Әһә. Учалынан Хатима Насырованың эше. Иң тәүдә ак кагыдан оригами эшләгән кызыкай. Азак куян менән төлкеһен катыргага ябыштырып, акварель һәм фломастер менән буяган. Төрле ысулны эшләнгән бу ятеш кенә композиция миңа охшаны. Афарин, Хатима, һинән тагы сагы хүрәттәр көтәбез. Бұл сывареттәне хужаһы кем икәнен беләһегезме? Теләһәгез әйтәм. Көйергәденән Әлфия Йомагулова. Әлфия 4 аяклы дусларын калай кызык итеп хүрәтләгән. Минең дә булымда, хуш есле сәскәләр араһында сагы күбәләктәр белән уйнагым килеп китте. Искә төште. Тукта. Хискә бирелеп, хүрәт турында бер нәмә лә әйтә алмай калам бит. Сагы төстәр белән эшләнгән был хүрәттең бер генә җитешсезлеге бар. Күсереп эшләнгән. Дуслар, кайдандыр карап, күсереп эшләнгән хүрәтте җибәрмәгез зинһар. Икенче юлы мин аны карап та тормайым. Так. Быялага төшерелгән хүрәт. Дөресрәге витраж. Был эште Белореттан Айлита Тимербаева ебәргән. Композицион яктан бик оста корылган ул. Сагу кояш нурларында йылынып торысы кызыкай да, алгы пландагы агас да барыһы ла йиренә йиткереп эшләнгән. Тик буяудары гына нишләптер тонык. Бәлки, махсус буяу кулланмагангалар. Яшь рәссамның яңа ысул белән эшләргә ынтылуы мактауга лаек. Икенче юлы Айлитаһеннән тагы сагыурак эшләр көтәбез. Яшьлек Гөлшат Султанованың рәсеме. Фломастер менән эшләнгән. Яшь рәссам 4 аяклы дусларын хүрәтләгән. Һәргәләрендә кызыкай Гөлшат үҙелер әле мөгаен. Тап шулай. Ятеш кенә хүрәт килеп сыккан. Кибет. Дуслар! Туктагыз әле. Бәлки бүгенгә етеп торыр. Сендер буена хүрәт күрһәтә алмайым да инде мин. Һез күмәк, әмин бер үҙем. Бөтәһен лә өлгөрә алмайым. Так. Айнур Нәбиевтің самолеты. Хүрәтте. Тимергоштың болыттар өстенән үсеп барган мәлен хүрәткә һалган дигет. Акварель һәм фломастер кулланып эшләнгән был хүрәттә һава перспективаһы һиделә. Эшләнеше буенча ябай гына булган был хүрәт миңа охшаны. Тирмә янында торган был кызыкайның кем икәнен әйтәйемме? Балакатайдан Илүзә Хажина. Уга 11 яшь. Яшь рәссам бала туырга ярата күрәһең. Ана бит. Башкорт баласының төп орнаментын кулланып, баластың эскизен эшләгән ул. Фломастер менән эшләнгән был хүрәт миңа охшаны. Мине бүген хүрәткә күмәргә булдыгызмыни? Нимә булды ул? Кем бар унда? Ярдәм итегез! Куткарыгыз! Сәлам, дуслар. Йөрәгем ярыла язды. Шул тиклем кыскармаһаң, телевизор алдында берәү дә калмагандыр инде. Кайда? Нисек инде берәү дә калмаган? Шыттырырга яратаһың да инде. Ана утыралар бит улар. Күгәрсендән Азат Яугилдин, Учалынан Хатима Насырова.
Һүҙеңде әйт, зарыҡтырма уларҙы. Шулай итеп, иң тантаналы мәл етте. Бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһен иғлан итәм. Бына ошо 70 кенә аппликацияның хужаһын, күгәрсен егетте Азат Яугелдинды ҡотлайбыҙ. Ҡотлайбыҙ. Семәргә тағы ла һүрәт ебәрегеҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ. Эй, эшең бөттөләме ни? Туҡта, хушлашырға ашыҡма. Еңеүсене билдәнәнек бит инде. Еңеүсене билдәләгәстә, тапшырыу тамамланмай инде. Ә мин ҡайҙан беләйем? Һин дә белмәгәс, кем белергә тейеш уны? Өйрәнсек тә йөрөүеңә күпме булды әле? Оҙаҡламай 2 йыл була. 2 йыл ары ваҡыт. Һин минән, белгес Семәкәйҙән дә күберәк белергә тейешһең. Әйткәндәй, Әҙилә, ә һин ҡурсаҡ эшләй беләһеңме? Әлбиттә, һә тигәнсе эшләйем мин уны. Тәк. Һүҙ юҡ, һүрәтең матур. Тик тотоп уйнарлыҡ ҡурсаҡ булмағас ни. Ысын ҡорсаҡты магазиндан да һатып алып була. Теләһәң, әйҙә магазинға барайыҡ. Юҡ, магазинға барып, ваҡыт әрәм итергә ни. Хәҙер үҙебеҙ эшләйбеҙ уны. Нисек? Нимә был? Көл, ағас көлө. Ә нимәгә һуң? Ҡурсаҡ эшләргә. Көлдән ҡурсаҡ эшләп була минең. Эй, Әҙилә, һин нимә? Миңә? Белгес Семәкәйгә ышанмайһыңмы ни? Белгең килһә, иң беренсе ҡурсаҡтар көлдән эшләнгән. Ә боронғолар иң тәүҙә саҡма таштар ярҙамында ут тапҡан. Аҙаҡ, ана шул усаҡтың көлөнән төрлө әйберҙәр әүәләп ҡараған. Ана шулар иң тәүге ҡурсаҡтар булған да инде. Кит юҡты, ышанмайым. Әйҙә тәжрибә үткәрәйек. Мин нимә эшләргә икәнен өйрәтеп торормон. Ә һин, Әҙилә, минең әйткәндәремде үтәрһең. Йә, башланы. Ә нишләп мин? Һин уйлап таптың, һин эшлә. Эй, һиңә инәлеп торғансы, үҙем эшләйем. Семәкәй. Семәкәй. Әҙилә, һин мине ғәфү ит инде, йәме? Беренсе тәжрибә шулай уңышһыҙыраҡ килеп сыға инде ул. Ә кем ғәйепле? Белмәйем. Китапта яҙылғанса эшләнем инде. Бәлки, һыуҙы күберәк ҡушҡанмындыр. Эй, Әҙилә, ҡайғырма. Икенсе юлы мотлаҡ килеп сығасаҡ. Кәрәкмәй, тағы ла көлгә буталырғамы? Юҡсы, икенсе тәжрибәне мин түгел, ә оҫталар үткәрәсәк. Оҫталар, алар да көлбөнө эшләйәсәктәрме? Ҡурҡма, улар туҡыма менән эшләргә ярата. Ҡасим Дәүләткилдиев исемендәге һынлы сәнғәт мәктәбенең йәш рәссамдары янына юлланырға әҙерһеңме, Әҙилә? Улайһа киттек. Ошо килешме? Көлгә төшкән тауыҡ кеүекһең дә, Әҙилә. Бигерәк матурһың инде. Үҙеңде ҡарайлы.
эшләгәнебез юк әлбиттә. Ә менә тукыманан безнеке иң нык һәйбәт килеп сыга. Беләһеңме, Әдилә, менә һинең алдыңда яткан матур курсакты иң беренче без тукыманнан эшләйбез. Уның тукыманы һайлайбыз. Матур гына тасмаларны һәм ептәрне алабыз. Әйдәгез, кызлар, бергәләп эшләйек. Һез дә безнең эшләгәнебезгә карап, үзегезгә курсак эшли алаһыгыз. Иң беренче без аның һәрбер өлештәрен тукыманан кисеп алабыз. Бына мәсәлән, курсактың өлештәре. Аны иң беренче без ситеннән кул менән тегеп сыгабыз. Шуннан соң инде тегү машинаһыннан ипләп кенә ситенә сыгармай тегеп сыгабыз. Курсактың һәрбер өлешен мамык менән тутырабыз. Мамыкты тигез генә тутырырга кирәк. Ә бына мин тигез булһын өчен мамыкты тетеп ултырам. Әдилә, кара әле. Курсактың бармактары беленеп торһын өчен, шулай итеп һәрберен аерым тегеп сыгабыз. Һәрбер өлештәрен курсактың йыеп карайбыз. Абау! Шунда кутһыз курсак була тиме? Уның менән нисек уйнамак кирәк? Кызлар, һез курсактың йөзен эшләгәнче, без Розалия менән камзулды һәм күлдәкте тегә башлайык. Минең дә күлдәк теккәндәре карап торгым килә. Тик тә тик. Кулдарына күл дә йөрмәй. Эш гөрләй генә. Һәркем үз эше белән мәшгуль. Әтеге кызлар нимә эшләй унда? Менә без Галия белән курсактың сәсен эшләйбез. Хәзер ул тасмага уны тегеп куяһың бергә кушып. Шуннан Әдилә, безнең курсактар охшап калдымы һиңә? Әйе. Без төрле милләт курсактарын эшләр өчен иң беренче уларның күлдәкләрен, киемдәрен, орнаментларын өйрәнәбез. Шуннан соң инде без уларны эшләйбез. Мәсәлән, бу Украин кызы. Менә буны инде бу безнең башкорт егете. Ә бу башкорт кызы. Ә бу безнең Мәри кызы. Бына безнең курсагыбыз да әзер булды. Бик матур килеп сыкты. Хәзер без камзолын кийдерәбез. Я Әдилә, башына кийдер әле. Безнең эште кабул итәһеңме, Симәкәй? Курсагыгыз искиткеч шәп килеп сыккан. Кулдарыгыздан һөйегез кыздар. Шунда курсак белән уйнаһаң ине ул. Малайдар курсак уйнамайды инде Сәмәкәй. Без аны Әдиләгә бүләк итәйек. Әдилә, был курсакты бездән Касим Дәүләткилдиев гимназияның яшь рәссамнарынан истәлек итеп һакларһың. Рәхмәт. Барган бер җирдә Әдиләгә бүләк,